Lo theuhteu man le Aizawl dungah um lai ua le, tuntu Kalaymyo ah hanging i ti teu le a ciang tun a rang a ngai ti dun. Ca angkul ngai mi tu he buaih thar ngah cia. Buaih thar a thlan ah tu Val Thawng Nei Cung kin ti dem mi tun tu Pa Thawng Nei Cung tia Father's Day fangin lawmman ngah ve tu i hang. Angkul ngai a he kin hnenah thleng, Pathian a kin thlen le cia kin ang ngai ti he hmaisa ah tarlang i hiam i. A hmaisa in Pathian thu ah tlumvut sawn a singkhaw cia benfang a kul hnak te tu khawm benfangin, sermon benfangin hmang le sawn tu i sing. Thuthang pha kin rel tu mi Gospel Matthew, Matthai a lianpui 18, 18, a cik niu 18 in 19, 20 niu, hemi pathum niu he tunia sik tlang tu a i ril hnak i. Siarang thungai in na rel ing. Leilung ei na pen mi pohpoh tu vanah khai pen i tu i cen. Leivum ah na hawk mi pohpoh tu vanah khai hawk i tu i. Na hnenah na rel nawn le ing. Nin lakah mi pahnih in leilung ah lungrual in zei thil khai ngen le khaw van ei a ummi i Pa in cami tu nin bawnsah tu i. Zeiman ti fangin mi pahnih maw, pathum maw, i hming ei a pumkhawm hnak hmun ah kei tu amahte lakah um ing, tiin ti i. Jesuh pawngka suak kin vek sen vum ah a thar in hmuifu um tu seh. Sawngen hnak com niu nei a sing. Kin itbertu, kin lingliangtu, kin bawntu, kin cawmtu, kin Pathian na hming thangphat in um tu seh. Tunia hetengah pumkhawm thil hnak he na ninghiau hnak mani, na pha hnak mani, kin ang tarawng ra, hngaltlak pakhat khai nei lo i ing, nang tel lo in kekar khat khai suan ben hnak thazaang nei lo i ing, nangmah mana haihawh hnak i ing, ciami hmuahhmuah he na ninghiau hnak mana tunia he kin nung a, mitkhep a, calek zo lo ah nangmah na ling ngah a, na biakinn thianghlim ah tun bang a pawlkom hnak caan pha daih kul ngai kin petu na hming songlawi upat in um tu seh. Na thu kin rel fangin nangmah in ṭawan lang de si na hnenah ang hnak thu na rel ing. Kei he i hmang de si i ang ngai i, kawhhran khai nangin hmuifu pe si i ang ngai i, na ciangrau thla na per hnak hetengah a thar in kin thlen tu i si ti sang hnak thawn Jesuh Khrih hming in sawngen ing Bawipa kin Pathian. Hlanlai Pathian mi hmaisa tein biakinn thianghlim ah feh tu i sing a timi he a hmaan om ti he hmaisa bera mi khun in zawt i hiam i. Thla le sawngen fangin na biakinn thianghlim ah kin tel siang, kin lut siang tiin ti de cia, hmaan aw in cami tu ti he hmaisa bera mi khun nin zawt ang khaw neta bera a phi nin pe leh tu ing. Hrekkhat tein hmaan lo i zeiman ti fanga hetu building ngaw niang, hetu inn ngaw niang e, thing ngaw niang e, rangva ngaw niang e tiangin ti de i catu a hmaan om maw? Biakinn thianghlim a ti de mi he Bible zirh dan sawn in hi ti mi he mi khun pakhat ah hmaisa bera ruat tlang a sing khaw neta bera a phi tu pe dun leh tu i sing. Mi tua Bible kin siar mi he Jesuh Khrih ei pawngka, amahte original pawngka ei ecclesia timi pawngka Jesuh a vaihnih a pawngmi ei neta sawn i le vaikhat a pawngmi tu Matthew a lianpui 16 hnak ah pawng i hemi lungpui ah i kawhhran din tu ing a timi ecclesia, vaikhat hnak kin tawkmi vaihnih hnak tu tunai Matthew 18 hnak ah hemi kawhhran hnenah reltu i thungai hiam lo te tu kawhhran in action langtu seh, discipline petu seh, a timi a hnia ah cami kawhhran ah mi pahnih sawngen le khaw van ei i Pa in bawnsah tu i cen pahnih maw pathum pumkhawm hmun ah tel ing amahte lakah um ing tiin a relmi he a vaihnih a rel hnak i u le naute Pathian it hnak te Pathian ninghiauhnak co thliahthlo te, kawhhran he Jesuh Khrih in a thisen ah a tlanmi i Efesa lianpui 5 a cingniu 25 lamah kin sik fangin Khrih in kawhhran he daih ngai i cami hrangah amah a nun rori pe i ti manin thil dang i lo i cami tutu nia ah hemi Bethel Christian Church, local church, kawhhran tam ngai khuacang ah a ummi kawhhran a relmi i thil dang i lo i ti he van ai relmi i lo, leihnia ai relmi i lo a, tun nia ah nangmah pumnak khawm hmun a relmi i Jesuh Khrih in a thisen rori a tlan a, a nunhnak liam rori, kuan rori a, a itmi kawhhran BCCM i ti he, he tengah hmaisa berah ciang ngai in ling kin kulmi i cami ling hlah le sing khaw kawhhran he upat thiam lo i sing, kawhhran he zeinam de lo i sing, cami man pana kul lo lo in kin nunhnak ah thil tawk kul lo tawk ngah de i sing. U le naute hmaisa berah kin concept thlengtu i daihmi tu, kin ruathnak kin thlengtu i daihmi tu, kawhhran timi he Jesuh Khrih a thisen ah a tlanmi, amah ei a it ngai a, a dinmi, a lungpui vum ah a hmami i ti he hmaisa berah ling hlah le sing khaw leilung vum ah nun man nei tu lo i sing. Per kin timi khai kawhhran hmang lek a Pathian a na per man tun san ah, ninghiauhnak san, kawhhran san ah, kawhhran hmang lo in Pathian na per lo man a, kin na permi khai thu lo vang le a santlai lomi, van ah kin hmutu lomi, a kangmi na perhnak ah cangbai niu i. Cemana hemi kawhhran a thupui dan le kawhhran a songlawi dan le Jesuh Khrih a thupui zia a hei i ti he hmaisa berah lingtlang tuhnak kin kulmi i leilung vum thuanthu ah khai sik tu i lei Satan in a do bermi thil pahnih um i, cami tu pakhathnak ah Pathian pongka suak Bible rori he do ṭio i, Bible um lo fangin a kontin khai Pathian kam suak thu he minung te hnenah thleng thil tu lo i ti ling manin rauhsiava a do in, rauhsiava in minung hmanga siangpahrang te tiang, empire tiang hmanga Bible he do awng i minung te in Satan in hmanga cia. In a pui le tu nia tiangah Pathian in a relhnak kho ngiau a, a songai thu i tu seh cik ciril niu pongka tiangin paitu lo i lei le van paitan khai hemi kam suak thu tu paitu lo i timi tu kho hlen ei. Tu nia nangmah le keimah tiangah kin siar thil hnak hi kin Pathian hming tangphat um tu seh. Pahnihnak ah kawhhran i a do bermi. Cemanin kawhhran a do fangin sumpua in do a cia, a song in a nget a do a cia. Satan a hemi he a lau ze, zeiman ti fanga vancung dawngkham tawh na pe ing ti, leilung vum ah na pen mi te tu pen in um ai khaw, leilung vum ah na hlat mi te tu hlat in um tui timi full authority a timi, power, huham thil ti thil hnak he kawhhran ah Jesuh Khrih a pe man a, Satan a ling cia, hemi kawhhran te cak le khaw rauhla pai tam ngai au ngah tu, kawhhran te cak le khaw i ram cik zian zo ai khaw, Jesuh Khrih ram kau zian zo ai khaw, kei in uk hmun nei tu lo ti a ling man kawhhran he hnawm tu rori in Satan in na per ṭiau de. Cemi Satan a na pernak ah nang le kei kin tel ngah tu lo he a thupui hlei thlawr mi i. Cemanin kawhhran siatsuah tu hnak maw, Jesuh Khrih ur tu hnak maw, rauhla pai aun tu hnak ah tha a nau thil mi direct in maw, indirect in maw, tel ngah pang tu lo in kin thupui ngai i. Cemi he Jesuh a ling man a, amah in leilung vum a tlangleng lai ah kin rel ngel ngau a, aw, kawhhran he mi pahnih niu a um in khai, cemi ah keimah um ing. Cemi saw a ngen hnak tu ngaisa in vancung ai i Pa in bawnsa hrimhrim tu i, tiah a timi kawhhran he zeitluk a thupui. Kawhhran thupui ngai a kin dah tu Jesuh Khrih Pathian a hming thangphat um tu seh. He tengah kawhhran thuanthu sik le sing khaw, kawhhran a ding sawng pa in Jerusalem ah ding pan hen Pentecost nia ah Peter in sermon ai mi 3000, mi 2000 piangthar in Jerusalem kawhhran puitu catin ciang rauthla hmangin Khrih in a lungpui vum ah din peupeu i a pawngka bangin. Cami ah hmaisa ber ai sute hmang i ti fanga Pathian thuthiam te, Pathian thuling te, Farasi te, a bikin a dak ngaimi tu Paul tia hming a thlengmi Saul te pawl hmang i. Rauh ngai a kawhhran he hnawm can hiam a, a thakol ngai a Satan a thakol hnak thazaang te pe a, khuakhat hnuah khuakhat khian e talam salon tu Damascus khua lamah amah Israel ramrin i lo hang ramdang tiangah hemi kawhhran hnawmcantu ah minung tam ngai Satan ah a hmang thu hmutu i sing. Stephen te martar hmaisa ber kawhhran man a thih tuar i, cami hnuah pastor hmaisa ber Jerusalem ei kawhhran ei pastor James te pawl martar in Herod in a hngawngtan thu lingtu i sing. Kawhhran hehsan thuanthu a veksen Satan ah a do bernak. Cami hnuah AD 325 dungah do kong in Pathian a hmuifu peṭio, Pathian a hmang cia minung tam ngai piangthar a, AD Jesuh Khrih thih hnuah kum 300 vum lamah tu leilung vum ah million 7 Christian lut i piangthar rori in kawhhran phan tak niu in dingin, catiin million 7 pungin um fangin amah Roman Empire calai tu Roman a leilung vum he a uk deuh thawh sek i manin Satan in Roman ei siangpahrang te hmangin kawhhran he hnawmcan a cia minung million 2 rori rek i ruat tui million 7 pung a cia million 2 rek i tongpung ṭapung dawn i. Catluk rori in kawhhran man a mi nun hnak liam i. Cami tu zaiman i ti fang a Satan a a do ze man, BCCM na do ze ve i ti he tu nia a ling dun tu lai. Songen hnak thawn, sangkhau hnak thawn ding hlah le si. Satan a na tlu ruai ro ruai ve tu i. Cami tu khawm thil lo lamah i cuang lo a, song lamah thutak tlangleng thil tu lo in, rauthla mit tu in, song lamah Satan daihnak, minung daihnak thawn a feh le sing khaw cami he dohnak rauh ngai mithmuh thil lo ah ropnak tluhnak thotho i ti he ling thil i sing. Cati tlukin kawhhran he Satan a do i cami hnuah tun nia ah mang i bang ngai mi tu kin tu tengah nuam ngai a Pathian thangphat ngah de i sing. Cerin he kin zuam de lo i a poi ngai i thinhnawm kul ngai i sing. Leilung vum ah tunah Taluk ram ah i tu seh, Africa ram ah i tu seh, Middle East a tinhak Muslim ram pawl ah tu seh, East, tun nia ah Christian he ni siar rek i lingawi sim. Ni siar martar tuar lai tun nia khai. Cami BCCM thuthan mi kum 2013 ai a thuthan mi a research a bawn mi ah tun nia ah kum siar in hemi kawhhran member Christian he minung ting khat thi i ti. Kum siar ah tun nia ah. Kum siar ah minung ting khat thi thotho lai tun nia. Catu zaiman i ti fang ah kawhhran he Pathian a hmang ze man, kawhhran lo in Pathian na per lo man a Satan a a ling ze man a hemi kawhhran he Satan a hnawmcan hiam ngiau i ti he tun nia ah ling a thar in ling tlang tu i daih i. Camanin u le naute kawhhran tu zai tu hnak i, mitua Bible kin rel hnak banga Pathian thu zir tlang tu hmun, cen sawngen tlang tu hmun, Pathian thangphat tlang tu hmun, Pathian na per tlang tu hmun rori ah Jesuh Khrih ah a din hnak i. Mirang ponin tu church authority, ana kung hruai at mi i, prayer, sawngen tu hmun, rauthla a puak a puak thluah thlo tu hmun kawhhran i, hallelujah. Zai i, fellowship tu hmun i. Camanin maw, Jesuh na ing ti lawn si a cia, kawhhran zai khai upat lo, kawhhran fellowship nak a tel ben hlah le si na piangthar lo i. Thudon i si. Catiang in tun san ah Bible a rel bangin kawhhran hmang lo in Jesuh Khrih na per lo i. Zeiman amah a lungpui rori, amah ah hemi kawhhran a din a cia, leilung vumpui thlin sek a vancung dawngkham tiang a pe hnak tu hemi kawhhran i. Ti he tun nia ah ling tlang a sing. Cafang ah minung tam ngai ah i le khaw kawhhran tu a phaliang tu maw tia ruat sual lala de sing i lo i. Pathian ning hiau hnak man a mi phalo te he a pharauh hmun ah Pathian a lungrual nio a kin haih hmun i. Heteng ah he naupang te sal hmun heteng ham niu ai, naupang te sal hmun hmai ah kawhhran pakhat um i, cami ai a signboard a tar mi daih mi tu, "The perfect place for imperfect people." Cami tu mi tlamtling lo te hrangah a tlamtling hmun biakinn i ti cai. Cemi tu nang le kei kha i pai sing. Hemi BCCM, hemi building i tu seh, hemi kin nei mi te i tu seh, maih te i tu seh, a vek sen motor i tu seh, he a vek sen e Jesuh Khrih ai i cia. A vek sen in amah hming songlawi tu hnak ah hemi a perfect ruai hnak, amah hming kin songlawi ruai thil tu hnak ah a hmang mi thliah thlo i ti he lingtu lai kawhhran he upat thiam tu, cemi tu Pathian a kin daihsa hnak i. Mi tua Bible kin siar mi ah ciang ngai a hmu i sing cemi tu. Cingniu 18, thungai in na rel ing, leilung vumai na pen mi pohpoh tu van ah pen in um tu i, cen lei vumai na hawk mi pohpoh tu van ah hawk in um tu i. Cemi tu ai sua rel i, Jesuh Khrih ne kawhhran a rel mi i, cemana maw kawhhran thinhnawm ruai, kawhhran zei nam lo i le si khaw, vancung ah Pathian in na pen ve tu i. In a pui ca Pathian ang ruai a, kawhhran ang ruai a, kawhhran a in vawl a, kawhhran cak ruai a, rauhla pai au hnak ah tel ve le si, vancung ah Pathian in lawmman na pe ve tu i. Cemi tu keimah rel hnak i lo, Bible a ciang filik raw a kin rel hnak he na. Cemi he hmu tu i sing. Cemana thuneihnak, leilung vum ah government thuneihnak hai sang ber i lo i. I lo le khaw khuabawi a thuneihnak hai sang ber i lo i. I lo le khaw inntek pa ber thuneihnak hai sang ber i lo i. Leilung vum ah Pathian a thuneihnak sang ber a pe mi tu kawhhran i ti he, he Bible ah hmu thil i sing. Bible tlawngte a pha ngai, thu zir hmun pha ngai. In a pui ca, hemi Bible tlawng ah thuneihnak sang ber pe ing tiin Jesuh in ti lo i. Thu zir hnak ah tu pha ngai. Pathian thudik zik thluak in purtu hmun ah tu pha ngai. Catiang pa in sawngkhat umkhawm hmun, hinpui hmunkhat umkhawm hmun ah thuneihnak pe tiin khai hmu lo i sing. Zaiah kin pe ti fang ah kawhhran rori ah i, hemi local church BCCM he Pathian a thuneihnak sang ber a pe mi ti he tengah Bible in hmu thil i sing. Cemanin kawhhran ei a thupui hnak, kawhhran ei a nate, kawhhran ei a bawntu mite he ciang ngai a ling kin kul tu i, hemi pongka he Rabbinic Purse tin hak ei kawi hnak i le. Cemi tu Rabbinic amahte Judah dan ah synagogue ah Pathian thu zir i le khaw minung 10 10 group ah a tlangpui thu a zir dun de. Cemi minung 10 ah tu a saya a thuneihnak sang ber amahte law hemi Moses ei laibu Bible a kau hnu lam in tu cemi siate he authority sang ber ah synagogue song ah khualbuk kiltu tin maw, kin let sa bang Bible hrekkhat ah tu cemi te he authority sang ngai pe i cemi ei amahte traditional Yuya yin ci hmu ei a luang mi he Jesuh Khrih a hmang mi Matthai he. Matthai he original audience maw, i lo le first recipient a timi hmaisa ber a cohlangtu, a siartu te he Jew mi te, amah Judah mi te mana amahte ling thil tu in, aw hemi authority thuneihnak tu hemi Moses laibu nin kau ei thuneihnak i petu tiang in kawhhran hnenah pe ing khaw tiah kin ciang thil tu hnak ah, masa ah Mindat thu a buai teng hemi ana ting a pan lam ah tia sing rauh ngai a buai teng ah, news siktu, thuthang siktu ten tu hmu ngah tu i si zai thani ti fang ah ကျွန်တော်တို့ မင်းတပ်မြို့သည် ကျွန်တော်တို့ ချင်းရိုးရာဓလေ့ထုံးစံအတိုင်း ကိုယ်ပိုင်အုပ်ချုပ်သော ဒေသဖြစ်ကြောင်း ကြေညာသည် ti hmu tu i sing. Cemi tu zai ချင်းရိုးရာဓလေ့ထုံးစံအတိုင်း nin te in Kawl cozah nin upar in kin uk thil lo hang i si, kinmah dan, kinmah lai dan in uk tu i ing tiah a thohpian mi he hmu tu i sing. Cemi tu tun san ah tam ngai in hmang lai i, tun ah Malaysia te, Indonesia te tu seh Muslim ram tam ngai ah upari nei na pui ca, cozah upari lo in amahte Muslimic upari, amahte Muslim te upari ah bawn ah uire salon tu a tun ah Cinglung thawn vai 39 vit i, mualpho ngai in nupang i tu seh, pasal i tu seh, a pahnih pah in bawlrawn ah phor a ca a tun thlip ruai a ca cami he amahte Muslim dan in a tun he vit sut so i daw bul lo a, cami tu uire hnak um a seh, rim tu seh, tiah mipui hmai a bawn hrim. Cami dan thunei hnak ai sun khai el thil lo mi amahte yuya dali thongsan cultural tia sing maw? Cami a ngah mi dan, cati ang thian he kawhhran he lungpui vum ah ding tu ing, Mathai 16 ah rel a ca, cami tu thunei hnak hmuahhmuah pe tu ing, ai sun khai kham thil tu lo i a ti mi he, he teng pong kha leilung vum ah na pen mi tu van ah pen in um ai kho, leilung vum ah loose, leilung vum ah na hawk mi tu van ah khai hawk in um tu i, caman ah kawhhran he zeitluk thupui i, cami thupui ngai a tu nia tel ngai he zeitluk mi hmuifui sing ti zawng in khai thazaang la nga sing. Cami ah tel nga ve a, a thlu niu pe nga ve a, cami ah Pathian thangphat nga ve a, cami ah na per hnak zei niu maw tel nga ve timi he van lam ah kin lingpui hrimhrim mi. Pahnih hnak ah zei kin rel i ti fang ah a cik niu 19 hnak ah na hnenah na rel le ing. Nin lakah mi pahnih in leilung ah lungrual in ziang thil khai ngen le khaw van in, van ai um mi i Pa in cami tu bawnsa tu i. Hetengah mi pahnih lek rel i, minung pahnih lungrual kawhhran ah lungrual le khaw. Van ai i Pa in cami tu bawnsa tu i. A songlawi zena he mi he. Minung tam ngai rin a rel lo, minung pahnih niu, Mirang ah tu agree with. Hemi pong he a thupui ngai mi i, pakhat niu i zep hiam mi tu. Hmuifu kin pe hiam i kawhhran he Pathian in. Hmuifu tu hrimhrim in khai a din hnak i, amah hmang tu hnak rori ah a din hnak i. Hetengah mi tua thunei hnak thu rel i sing, unaute kawhhran local church ah tu Jesuh Khrih lu ber i Efesa lamah hmutu i sing, amah rori lu ber i a foundation khai amah i Peter lamah tu cornerstone a kilei lung poimawh ber sa mai a lang leh hnak, cami he amah Jesuh Khrih rori i tin khai hmutu i sing. Caman Jesuh Khrih tu nia hetengah ding i a hming thangphat um tu seh law. Jesuh Khrih na hming thangphat in um tu seh. Kin lak na tel man nangmah naih thla ze. Cami tu kawhhran i. Cami ah thunei hnak sang ber man nin rel ang, kawhhran pakhat tu Jesuh Khrih lu ber i man, amah siar lo ai sukhai lal thil lo, amah a ruai mi na, a ruai mi te a per tua cia, hlun tlang tua cia, a hming songlawi tu hnak ah sankhuk tiang a nin hnen a um tu thlen ing tiah Mathai 28 lamah a cah hnak tu cami i. Caman in sumphua lam pastor in kawhhran he kin tawk tu hnak pakhat khai um lo. Cakin man khai sumphua kawhhran he, pastor maw, kin upat mi maw, kin a hlun tu hnak thu khai um lo i. Zeiman Bible in authority, full authority. Caman in tu nia kin kawhhran ah sumphua in thu thlen tu pastor nei aw sing. Cami tu Pathian a daih dan thawn a feh mi i lo a ca, Pathian dokal, Khrih dokal i ti he tu nia ah nin than i hiam i. Catiang pan kin ma khai, kin ma local he upat thiam lo cia, sumphua pastor sawn maw, sumphua i thu sawn maw, kin daih ngeu le khaw thawn sek a sing cami hmun ah, ce kin hrang pha ber iang. Zeiman kawhhran hrang ah Jesuh Khrih a ur ze, feh thil lo khop a break tu stop sign kin i ṭiau man in. Tunia tiang Pathian thang i phat ngai mi tu pastor. Sia Sui Lian Mang i naupang lai pastor ca thih kan in kan awng in Pathian thu man in. Baptisma i petu khai i. Tunia tiang a thinhnawm hnak tu, a rawtu hnak i pong lai ling lai long Pathian ning hiau hnak man. Pahnih hnak ah Sia Lal Eng Lian Tahan ah. Tunia tiang ah i ang ro i, i pastor vum ah pong hrang pakhat maw, amah i rel sia hnak pakhat khai rel lai long. Pathum hnak ah Sia Silas Ren Thlei Thang. Rangoon ah kum 2003 in kum 2008 tiang i pastor i. Cafang tu i puitling ngai zo hang Pathian thu khai ca tha a ling a wa du ning. Tu cami lai ah deacon ah i hmang hiam lo na kho. I nun a felfai lo, Pathian thu ah i kho lo ti lingman, deacon pakhat khai nei lo i amah. Tun, cate pawl, cen Indianapolis ah Sia Caleb Biaklal hnenah kum 4 kum 5 um i. Reltu fangtu a tam ngai i, a fei lo i. Tam ze reltu um i, in a pui a cia, zei i sik ṭiau ti fangah a pumpe dun hnak niu le Jesuh Khrih ah a puaihmi hriak a thihmi niu ah he tun nia tiangah i ka in rel siatu hnak he a ral pha awng lo. Cemi tu zeiman kawhhran pakhat, local church pakhat tu Jesuh Khrih amah rori kin lakah tel a i man ah indwelling amah rori kawhhran ah kin cenpui man in cami ah tu lungkhat sakhat ngai a, lungrual ngai um tu he kin daihsah hnak hi. Caman in tun nia pah in u le naute, BCCM cak ngaingai, BCCM Pathian thu bang ngaingai a feh kin daih, huifu cau ngaingai kin daih le khaw sumpua thu he thlen bik hlah a sing. Cakin mah khai sumpua kin thu he thlen hlah a sing. Zeiman Paul in Korin kuat khat hnak ah sik tu i lai, 5 in siar tu zian zo i lai, nin ma song tu, nin ma niu in rel tu i sumpua thlen mah i. Mi voi ber khai he thukhan tua dah tu sawn i lai, nin ma thu tu nin ma niu in rel tu i. He ICF ah um i sing tunah, he mi khai he i daih de lo hnak tu kawhhran tawk dun ze de i sing. He mi i lingman keima tel, keima tel in maw? Tun nia tiangah mi local pakhat thu maw, a pastor thu maw, i hlah le cati deuh se lai tiah i rel hnak i lo le ui pa dah nga mi kawhhran ah i minung dah awng long. Zeiman Bible thawn a kalh ze man. Hetengah cami hmuifu kin co tu hnakah kin relmi tu nin lakah mi pahnih ti. Hmuifu tu kin pe hiam i in a pui cia. Zei kin rel i ti fangah requirement kin ngenmi um ve Pathian in. Cami tu zei ti fangah mi pahnih tel ti. Phutmi tu mi pahnih tel i se lai. Cen zei ti i, mi pahnih in leilungah lungrual in lungrualtu seh ti, a thu rualtu seh ti. Mi tuai i rel zomi agree timi niu he thupui ngai. Mirang pawn ah tu, sorry, Greek pawn ah tu symphony tiah kawi hnak i le. Cami tu awkhat suak tu seh. Music tu ma cia, tuna la sang sing, Bawipa na kilvengnak ruangah nungtlak lo le mi borhlaw hi nunnuam le hadam tein in cawlter ṭheu hla sang sing. Cami kin vek sen awkhat suah in sa i sing. Bass tum in, a bass in a sa na pui. L2 in khai L2 in sa na pui cia a luang hmun pui tu thlakhat awkhat i. Cia tiang in mi pahnih he awkhat thlakhat in feh i le khaw vancung ai i pa in za sa tu cia, cami tu bawn sa tu i. Kin Pathian hmingthang phat in um tu seh. Cami tu zei awkhat lungrual hnak. Cia man in mah lek um tu lungrual thil pa maw? Mah lek in i lungrual ze ti um thil awng pa maw? Cia man a kawhhran a kul hnak he na. Mi pahnih tel in sawng, lungrual in sawng ngen le khaw. Cami mi pahnih tu Pathian mi rauhla a hoi veve mi man a lungrual mi tu a hmaan Bible thawn a kaih ṭhiah tu hang pahnih tu. Tahṭhimnak ah tuna kawhhran ah sawng in thupui tu seh, kin kawhhran ai a kul ber tu zei tiah nin fehpui mi tu zei. Upa ber in nauta ber kin vek sen vancung ram ah thleng tu i sing, auhnak cothlang tu i sing. Ca he kin goal i, cami ah sawng ngen ṭiau ing khaw. Sawng ngen ang in khai rel i sing khaw, feh i sing khaw, kau i sing khaw, pai i sing khaw. Cami ah keimah ang in i nu maw, Lal Sui Mawi nu maw, Nu Sui Cer maw, Ai Su maw, pakhat khat in maw, lungrual ngai ah awkhat hrikhat, tan sin tea wine pakhat ah sawng in le sing khaw kin kawhhran vek sen he piangthar thil hnak um i pa in kin bawn sa tu i ti ca i. Hallelujah. Cami ang he mi a rel mi tu. Zeiman Pathian daih dan ang in i man. Pathian in tu leilung vum mi ai su khai pairal lo ah vek sen kumkhua nun hnak co tu hnak ah kin daihsa man a thinsau, thinfual a caan kin pe lai tiah Peter kuat khat hnak ah kin hmu bangin. Cen Hezekiah lam ah khai ca ti pah i. Ca man ah cami anga thin khat sa khat, tansin ṭiuai pakhat a feh le sing khaw, cami ah mit pahnih lungrual le khaw, aw khat suah le khaw, thlafing khat bangin feh i le khaw, a thluk bang i le khaw, cami tu vancungah Pa in bawnsah tu, kin hmuifuh tu i ti he, he tengah hmu tu i sing. Cen zei hmu bet i sing, lungrual. Lungrual in ziang thil khal an dil a si le, van i a ummi ka Pa in cumi cu an hrangah a tuahsak ding. Ziangahtile mi pahnih si maw, mi pathum si maw, ka hming ti, cami khawm dun hnak tu thil dang hming i tuh lo. Jesuh Khrih hming man a tawk dun hnak i tuh i. Angkul ngai in tun nia Jesuh Khrih man a tawk dun i sing zeitluk sawnglawi. Jesuh Khrih hming in sawng ngen tlang i sing zeitluk sawnglawi. Cami ang a relmi kawhhran sawng ah. I hming in i tuh i ti, zeimaw, ei din um man khai i tuh lo i ti, i lo le khaw, man, zeitia sing a thlah pin hnak, piah dun hnak man i tuh lo i ti. Zei hnak ah Jesuh Khrih a hming man a mi pahnih maw pathum tawk dun le khaw, amahte lak rori a ding ing a ti tu kin Pathian i. A thupui dan. Mani lak lamah thuthar i zami tu, kin khua i lo khia lam ai khua pakhat ai mi tu ti. A hnik puan rori he zuam dun a cia, puanpui lo cu an feng duh tawh lo ti maw? An puanpui tu 300 400 man bang i kai tu ling lo a cia. Cami rori he a tunga tak ruai, a sira tak ruai, kahngia tak ruai, jiria tak ruai, pantia tak ruai, a cia rori he khemi dun i ti, cuh dun i ti. Cami tu Khrih hming i lo hang, amahte show hiam maw? Haihfu nei lo style ek peu kin ti de i pa naupang lai ah. Ek nei lo bang a ek peu a um mai kin ti de kin hau de. Cami tu zei maw? Ciang man a tawk dun i tuh lo, show piah hnak, moral piah hnak, tisawn piah hnak, ana piah hnak, oh, rauhla pai, au hnak i lo a, Khrih hming a i lo mi hmuahhmuah tawk dun mi tu Pathian a kin ling lo lawlaw i. In a pui cia, Jesuh Khrih hming a tawk dun minung pahnih pathum ah tu amah Jesuh Khrih rori kin lakah tel i. Hallelujah! Cami he hetengah a rel hnak i ang. Caman in ralring tu i, deacon te, nubu te, minno te, Sunday school kin veksen, department veksen in kin bawn mi he rauhla pai hrang le Jesuh Khrih hming tel awm im. Maw i daih hnak maw? Maw keimah ruah hnak, keimah experience men ma, u le naute experience khai uar ze mai nin ti ding. Moses in a experience uar ze man a Kanaan ram lut lo i, a vit ruai lo mi rori he vit awng man lungpui he vai khat lek rin lo, vai hnih rori vit i a experience in. Catia ti suak hang tu vai khat hnak ah. A vai hnih hnak fang tu thu pe tu ti fang khai a experience thawn vit dek hang le Pathian in experience hmang tlak lo, hmang daih lo hnak thu kin piah hnak ah tun nia hmang thil i sing. Cati lo a rauhla pai kon ti au tu ing. Kin kawhhran ah Jesuh Khrih kon ti a hming thang tu i. Kon ti in kin lungrual tu i kon ti pahnih pathum sawng ngen tlang thil tu i sing. Ti rori ruat le sing kho tu. Cami ah Jesuh Khrih kin telpui meng i. Lau tu um lo i cen hualam in tu mi tua kin chairman in khai rel zo i. Jesuh Khrih Pathian a kin zangtak tu cia he a lau kul i. Minung a kin zangtak tu cam khat ngaw niang. Ngaingai tu kin zangtak rin he a pha sawn niang khat lam hrangah tu. Thufim ah buaihnak neitu pa he hnawttu lei buaihnak veksen khai umtu la hangi ti khai hmu i sing. Cami tu zei i ti fang a Bible ah kin relmi hemi pahnih pathum amah hming rori a tawk dun i le khaw catengah keimah rori an hnenah ka tel ding hemi he thupui ngai an hnenah ka tel ding timi he konte ngai pong ka kawihnak ling awi sim a kawihnak he Moses in tabernacle timi biakbuk thlam sa i Pathian cengtu hmun ah cafang ah mero te khuari te ah Pathian tol a ca cateng hmun rori ah Pathian ceng i ti hmutu i sing. Solomon in temple a sa fang khai. Cateng ah Pathian betuhnak rori a bawn fangin khai zei ti fang ah vancung danglam hnak tawk a cia mero rori in huham thil ti thil hnak a lar rori minung te ling rori in cami Solomon temple tu Pathian ceng i cati ang cek ci in Jesuh Khrih hming in minung pahnih maw pathum tawk dun hnak hmun ah tu ceng ve i Jesuh Khrih amah rori. Hallelujah! A daih kul dan in khaw. Caman he tlawngkai ni li sawng en niu khai he thanau hrimhrim mai. Zinglam nai 9 sawng en khai tun ning hla ang khai thanau hrimhrim mai. Minung pahnih na in hawlam in tu ca tengah Jesuh tel i. Amah a kin rel i. Bible khelh thil lo i. A thupui mi tu Jesuh Khrih hming rori a kin tawk dun tu he a thupui ngel ngau i. Cen kawhhran ah ciang rauhla um ṭiau de i ciang fang. U le naute, Acts 5 ah Ananias le Safira te nupa ling ang sing. Kawhhran he zawl tum e. Ca he lo thil, lo ram zuar a cia a vek sen a ken ang a thudawn rel cia i a vek sen i ti thudawn Pathian hmai ah thudawn rel fangin zai bawn i. A cawm zawngin a nupa rori in cat mi biakinn tual lai rori ah thi i ti hmutu i sing. Cami tu zai i ti fanga kawhhran ah Jesuh a ceng dan, kawhhran ah Jesuh ana a um lai dan he kin hmuh hnak i. Neta berah COVID-19 manin John MacArthur biakinn kham ruai hen in khaw. Cami ah pastor pan khawm sawm hnak i lo i cami he. Amahte member rori in COVID-19 lai ah sawngen lo a um thil lo ing, biakinn pan lo in um thil lo ing ti ca pahnih kawi. A thang hafang pathum pali kawi zian zo. Minung 15, minung 20 sawngen tlang, leilung vumpui hrangah, USA hrangah, COVID-19 hrangah tiin mitthli thawn rong ul a sawngen zian zo. Lehnuah fang minung 50, 100 a kim fangin a pastor pa a um ben lo hang cia amah khai kawi a sawngen a cen thazaang pe hnak nei pan i. Ca fangin cia minung 100 in 200, 200, 300 khawm zian zo fangin cozah in neta berah tu kin dan hlun lo i si ti cat pom i. Ina pui le, sini phangai thawn kontin maw Pathian a ning hiau a ca thawng ah tauh ben lo a, amah khan in suak le i. A hmuh sang ngai a cia. Neta berah Supreme Court timi hemi USA ai court sang berah thleng i. Hemi thu he. Khawm thu rori. Sawngen thu rori. Neta berah thu a khan fangin zai cang i ti fanga. Hemi tu John MacArthur, Pastor John ai sual hnak i lo i. A mipuite rori a Pathian hal a kawi mi, amahte freedom i, human right i, amahte a biakinn a ngai, a cen amahte religious freedom timi, biakhnak, bata i sakhua hnak, freedom hnak, luatlat ji i, cemana hemi tu pom thil lo i sing tia Supreme Court in vote a thlan hua ah, zai bawn be di ling oi sim. Hemi California cozah in hemi Grace Church he, Community Church he paisa ting 8 kuan tu seh. A hming sia ruai hnak i tu seh. Cen court a kai hnak a liam vek sen tu seh. Ting 8 kuan ruai i tun. I rel hiam mi tu u le naute, leilung vumpui in kin do kha i tu seh. Cozah in kin do kha i tu seh. Jesuh Khrih hming thawn minung pahnih pathum lungrual ngai a um le sing khaw, cateng hmun ah Jesuh kin umpui a cia, ai sun khai kin hlin tu lo, cozah khai kin hlin tu lo a, neta ber tu kumkhua hrang tiang nehtu sawn ah kawhhran he Pathian in kin thlen tu i. Hallelujah. Zeitluk daih kul i caman. Thanau tu lo i sing. Mathai 21, 22 hemi hnuah, ziang hmuahhmuah sang hnak thawn sawngen le i si, nin ngenmi pohpoh nin pe tu i. John 14, 13, 14, i hmingin nin dilmi hmuahhmuah Fapa ah Pa a songlawi thil tuh hnakah i hmingin zeikhai nin ngenmi tu nin bawnsah tu ing. John 15:7, keimah um tu ngiau i, i kamsuak thu te a um tu ngiau i, nin daihnak i ngen tu i lei nin bawnsah tu ing. John a lianpui 15:16, i hmingin Pa hnenah i ngen tu pohpoh pe tu ing. Tunia ngen tu lo i sing. Tengah minung pazai um i sing. Kin vek sen piangthar lo in khai piangthar minung panga um tu i sing. Camite lungrual niu in sawngen le sing khaw Jesuh Khrih kin lakah tel ngiau i. BCCM ah Jesuh Khrih um i. Camanin khatlam zawngah Safari te nupa nga Kawhhran he cawhpolh lo a, kawhhran hnawmtu he bawn lo a, ralring ngai kin um thiam khai thupui ngai. Upat khai kin khul ngai. Rapture timi a dik ve tang ling ang sing. Zei kawhhran langso ang e, thil dang i lo pui. Thupui ngai a kawhhran langso tu i, kin lang tu i, cemi tu rapture, kawhhran lakso a timi i. Jesuh Khrih in kawhhran he thupui ber in a dah i tun san ah. Thupui ngai in haih tlang a sing, naper tlang a sing, upat thiam a sing, khawm tlang a sing. Caman Hebru 10 lam ah tu, u le naute, mi tam ngai in khawm hnak he zei siar tu lo i ti, hnihsan tu i ti, zohsuam tu i, in a pui nin te tu ti ve ma i, khawm tu ngiau i, hung niu in khawm tu i. Hemi san lai he maw, rek i khaw khawm te he maw, vang thawn hnawh i khaw, lungpuk lakah mi in hniai khaw, a khawm cami rin he khawm tu ngiau thotho i tia thazaang pe dun. Tun niak in ai sun khai kin kham lo, kin kham tu tu kin thinlung kin ruah hnak pha lo. Kin ma pha ber, kin doctrine pha ber a ruat hnak men ma ang kin khawm lo mi tu. Cami tu hmuifu um lo lawlaw i khaw. Nin rel le ang, cami kin ma ruah hnak, kin ma doctrine pha ber hnak ah hmuifu um lo lawlaw i khaw. In a pui ca Jesuh Khrih ah hniacuh niu a, amah hming niu thawn a, hniacuh niu a pahnih maw pathum sawngen le khaw, khawm i le khaw. Cami ah tu mangbangza huham Jesuh Khrih in kin pe ṭiau de i. Camanin, tunia ah thazaang nin pe leh hiam mi tu BCCM he Jesuh Khrih a i. Amen. Jesuh Khrih hming i. Amen. Jesuh Khrih in hmang a cia rauhla pai tam ngai khai kin pe zo i a hming thangphat um tu seh. Hmai lam ah kin pe tu lai i. Sangtu panga um i sing lungrual niu in sawngen hnak ah amah in huham thil ti thil hnak hmailam kong kin hoi tu lai i. Neta ber ah thianglawr tiang khai amah in kin lang tu lai i. Van ah a kawhhran rori mo bang a kin lawi tu cia songlawi ngai a um leh tu i sing. Thuthangpha kin relmi kin veksen hrang ah Pathian hmuifu kin pe sah tu seh.